Riba e tema ku minister a menshoná di Kolegio API, kiko ta loke a pisa mas hopi di tur e enkuentronan ku minister a reuní ku diferente stakeholders pa tuma e desishon di retirá señor Ryan Maduro? Bueno, laga nos kontestá mesora. Minister no a reuní den tur e stakeholdersnan. Ta tin un komishon, manera mi a splika, un onderwijscommissie. Eiden ta tin representante di inspectie Onderwijs, representante di Directie Onderwijs, representante di DPS, ta tin staffuncionarisnan di beroeps ku ta manehá e tema i huntu ku un persona di birou. Nan a traha verslag di tur e reunionnan komo a bisa un rato pasá i e verslag ei a bin huntu ku un karta i e karta ei a bin ku un konseho i e konseho a wòrdu dirigí ku e mihor desishon ta pa nos bin ku kambio den direkshon di leiding den e kaso aki. Tin diferente punto, mi ta kere ta lo dura hopi pa bai den tur e detayesnan. Komunikashon ta un ku sigur sigur a pisa hopi, pero tabatin hopi mas. Ke men nos lo no bai den tur e detayesnan, si ta nesesario pa splika esaki den parlamento, den un reunion públiko ku lo tuma basta mi ta kere minüt pa por splika. Pero bèrdat nos a kana ful un proseso, a bin un karta ku un konseho basá riba lokual a wòrdu detektá pa esaki ta e mihó desishon i direkshon ku lo mester wòrdu enkaminá. Biniendo bek riba e tópiko ku mi kolega Gaby mensioná un ratu pasá riba loke ta EPI, nos por a bin komprondé ku probablemente e persona ku ta sintié awor aki komo de dupe, e ta sintié perhudiká, lo bai hiba e departamento ei korte òf lo buska su derechonan. Kiko minister por bisa mi tokante di esei? No wak, ami ta bisa semper nos ta kanda e kaminda korekto i hopi transparente den e kaso aki. Mi ta pro tur persona ku ke buska nan derecho, nos ta pro esei. Algo lo ta bon pa splika, Hubert, por ta pa splika esaki un tiki mas detaye, si nos no a kita yu hende for di trabou. E persona lo no pèrdè trabou tampoko. Bo kita e for di un posishon, pasobra e tin un MB pa un kantidat di aña, esei a yega tambe. Entonces e minister ta outorisá, ta bevoegd ku e por trèk e MB i ora e tin ku bai traha na un posishon ku e ta tin na e mesun skol promé ku esei. Mi no ker a bai muchu den detayes, mi mes lo bai tin kombersashon ainda ku e persona aki e siman aki, mi a wak riba agenda. Pues, dus si mi no kita bo for e trabou of e sistema no kita bo, mi sa si bo ke bai korte, mi ta sostené tur hende ku ke buska nan derecho, pero lo mi ke papia kuné mes promé un ratu i nos a djis sigui e konsehonan di tur e proseso ku a wòrdu enkaminá. Oke, den e kaso e ora kon a bin na e remarke pa La nos yam'é investigá e persona aki. No a bini un remarke pa investigashon. Ta tin hopi. Tabatin un petishon hasí. Ta tin hopi petishon ta yega for di tur skina, for di paden di EPI. Sea di dosente, sea di alumno, sea di begeleider, sea di managers, anyhow. Hopi tabata pidi pa revisá òf kier yuda drecha e direkshon, laga nos pone asina. A basá riba e petishonnan ku ta bin hopi individual i tin ta ta grupo tambe, ta yega un grupo di tres, kuater tambe kier manda mensahe, si no ta DBS, ta direksi, ta inspeksi, ta na minister. I esei a lanta un red flag bisa okey, laga nos forma un komishon, ekspertonan di e field manera mi a bisa i nan a kana e proseso ari. I tin mas tin mas nan ta hasiendo investigashon aki òf? Ya, cu lo bay tuma lugar na e otro departamento, e otro school. No, bon, te awor aki, laga nos pone asina, esaki ta un indicacion cu a bin basa riba EPI. Cu tin mas school cu tambe sa manda remarke. Nos lo no bay den nomber awor aki, pero tin mas school cu sa manda remarke. Nos ta hopi consciente cu nos ta na final di aña escolar, nos kier tur cos ta trankil pa e muchanan por pasa nan examen y termina nan aña bon. Pero todo caso, ora cu tin hopi indicacion ta bin, ta pone bo tog bay un direccion. I den e kaso aki e otro skolnan ku por ta tin remarke ta algo ku nos por handle hopi mas simpel sin mester bai den un proseso asina largu.